DS, tocar DS. Não, por que que vocês não fazem Heaven Can Wait? Mas o instrumental tá tirando as músicas que tem o instrumental do fundo, a gente canta, tá tirando. YouTube tá bloqueando. A gente não pode colocar mais. Não, então faz a capela. Nossa, sério? É, ó. Capela? Vai, claro, por que não? Põe a letra aí, então. Vamos cantar pra eles. Deixa eu ter uma letra dela aqui, peraí. Olha lá, vou inventar Não, uma. nunca cantei essa Toca. música, cara. Tipo, ó. You're beautiful, incredible, love is all. You're beautiful, each moment's been used to wonderful. This love I have for you, girl, is so incredible. I don't know what I'd do if I can be with you. And I'm walking on the walls of every night I pray, yeah. If the love you're needed fall away, I don't know what I'd do if I can see your face. Can you hold me close? Work with me handy. Angels in the mirror tell me no. Não, vai, continua. Ah. Sit up in the crowd all along. The time I come around, you've been moving on. I'm turning around and trying to break down to my baby girl. Can't stand to see nobody give attention to her. Take your body, love, and do the way they were. Oh, what good would it have to be? The angels gonna be a down low. Yeah! Não. My baby! Muito bom. No, foda. Foi? Nó demais, muito bom. Eu errei aqui, ó.